Пушар сӳнтерекенсен ӗҫӗ чи йывӑррисен тата хӑрушшисен йышӗнче. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр ҫынна инкекрен хӑтараҫҫӗ, пурлӑхне кӗлленме памаҫҫӗ. Республикӑри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Паян кунта Раҫҫей пушар хуралӗ 365 ҫул тултарнӑ ятпа чаплӑ уяв иртрӗ. Пушар. Ҫынна сехӗрлентерекен ҫак хыпар чӑннипех те кирек камӑнне те сехре хӑпартать. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑрӑ вӑрлать хӑварать, пушар нимӗн те хӑвармасть тенӗ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫӗ яланах яваплӑ та сӑваплӑ пулнӑ. Раҫҫей пушар хуралӗн историйӗ 1649 ҫулхи апрелӗн 30-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Шӑп ҫав кун пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ икӗ документ йышӑннӑ. Унта пушарпа кӗрешессине, ҫав ӗҫе йӗркелесе пырасси тата яваплӑх пирки ҫырса кӑтартнӑ. 1999 ҫулхи ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вара Раҫҫейӗн пӗрремӗш президенчӗн Борис Ельцинӑн хушӑвӗпе пушар хуралӗн ӗҫченӗсен професси уявне паллӑ тума пуҫланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумай ҫул пушар хуралӗнче ӗҫлекен тата пин-пин ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ паттӑрсене хисеп паллисемпе тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Пысӑк пушар, пысӑк инкек чухне яланах унта самолетпа та, машинпа та, ҫӗрле те тӗрлӗрен уяв кунӗ пулсан та, тӗрлӗрен ҫанталӑкра, хӗлле те, ҫулла та яланах кайса ҫӑлас пулать инкекрен халӑха. Спортпа туслӑ пулни питӗ пулӑшать ҫак пушарта хӑвӑрт ҫӑлса тухма. Ведь тӗрлӗрен ситуаци пулать. Ҫӳлтен те хӑпарса лестницӑпа те пӗр механический те пӗр хан ҫинче ведь миҫе 20-30 метр таран хӑпарас пулать. Хӑпарас пулать анчах мар, тата если ҫӑлас пулсан, уна ведь йӑтса та анас пулать. Ҫавӑнпа та вӑл спортпа туслӑ пулни питӗ лайӑх пулӑшнӑ. Уяв тӗлне Хӗрлӗ тӳремре курав та йӗркеленӗ. Инкек тухсан паха та ҫӗнӗ йышши техникӑсӑр, оборудованисӗр тата паттӑр ҫӑлавҫӑсемсӗр пушара вӑхӑтра сӳнтерме ҫук. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, инкек пулнӑ вырӑна вара вут-ҫулӑма сӳнтерекенсен яланах вӑхӑтра ҫитмелле. Хӑйсен тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлакан тата нумай ҫул ӗҫлекен водительсемсӗр вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Машинсене ҫӗннисене параҫҫӗ пире. Патшалӑх тӑрӑшнипе пире формӑсене лайӑх ҫӗнӗрен тӑхӑнтартаҫҫӗ. Спецобмундировани параҫҫӗ, вӑхӑтра параҫҫӗ. Ӗлӗк ун пекех пулман. Пушар хуралӗ тӗлӗрмест. Вӗсен ӗҫӗ куҫ умӗнче. Кӑҫал кӑна чӑваш ҫӑлавҫӑсем 313 ҫынна ҫулӑмран хӑтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.